Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, ubus na kita ha first video para ingatun unu-unu naman in manga letters, special letters in Turkish. So, as a review, yari in special letters in Turkish, awn kita Ç, yumuşak G, way sound niya, Ş, I, Ö, iban Ü. So, adlaw ini, in next ingatun ta, amuna in tungud ha kalima. So, unu-unu naman in kalima, atawa kan in bahasa, atawa kan in manga words na kailangan ta ingatun ha Turkish. So, magdihil aku three in taud basic kalima, amun kailangan ta ingatun. So, unu-unu naman in ini. So, in hambuuk dayn duun isim. Okay? Awn da isab fiil, awn da isab sifat. So, unu-unu naman in tu ini, isim, fiil, iban sifat. So, amu yari in hambuuk dayn ha manga basic na kalagihan ta ingatun. Anyway, in katan sin hihindu' ku dayn di, basic siya, at the same time, manga lalagihun ta atawa usalun ta ha pang-adlaw-adlaw, bang sawpama pakain kita, bang sawpama maghinang ka kita, atawa paguwa' ka kita mami, atawa kan mag-shopping, atawa unu-unu pa, atawa awn manga asubuhun ta. So, kailangan ta ingatun in manga isim ini, in manga fiil ini, iban sin sifat ini. So, di' ta makahatu ini in katan sin pwede ta ingatun ha susungan. Okay? So, ha susungan kasi umiyan aku kaniyu, dihilin niyu aku sample sin isim, dihilin niyu aku sample sin fiil, iban dihilin niyu aku sample sin sifat, ampa kaingatan ku, laung ku, di' na aku mag-explain kaniyu unu-unu yadtu. So, explainun ta na siya bihaun. So, unu in isim? In isim, amuna ini in manga ngan atawa kan pantawag. So, sawpama, laung ta Naid, Jobelin, Masita, ngan sin manga tau, isim ini. Atawa kan ngan sin hula', Gültepe, Turkey, Şirintepe. Okay? Atawa kan ngan sin ina', okay? Annem. Ngan sin tau, kardeşim. Okay? Atawa kan ngan sin manga hayup, biya' na sin balık, ista'. Okay? Atawa kan ngan sin manga prutas, meyve. Okay? Atawa kan ngan sin manga sayul. Okay? Sebze. So, amu ini in isim. Next time, kasi in isim ini, usalun ta ini siya sawpama, harap kita pakain, baytaun ta in ngan sin hula'. Hisiyu in lalag ta, baytaun ta in ngan sin tau. Atawa kan unu in mabaya' ta bihun, baytaun ta in ngan niya, bang sawpama ista' ka siya, prutas ka siya, sayul ka siya, atawa unu-unu pa. Okay? So, in grupu niya yan, isim. Amuna ini in pag-iyanun manga ngan, atawa kan pangtawag. Yan na in manga sample. Mataud pa klase-klase sample niya. Sumagawa', amu muna ini in hidihil ku. Again, biya' sin sawpama, kardeşim, taymanghud ku, laung niya. Atawa kan annem, ina' ku. Okay? Balık, ista'. Meyve, prutas. Sebze, sayul. Okay? So, amu yan in isim. Next, unu isab in fiil. So, fiil, amuna ini in manga ngan sin hinang. Sawpama niya, çıkmak, gumuwa'. Okay? Unu in gumuwa' ha Turkish, çıkmak. Yemek, kumaun. Okay? Çalışmak, maghinang. Temizlemek, maglanu'. So, mataud pa klase-klase fiil na kalagihan ta ingatun. So, ini sample hadja. Okay? So, para next time, bang aku mangasubu kaniyu, dihili unu in, sawpama, mangasubu aku, dihili niyu aku lima in taud fiil. Atawa kan, iyanun ku kaniyu, unu in fiil atawa kan unu ha Turkish in biya' ini, na kaingatan niyu na yadtu. Fiil yadtu siya, nahinang in liyalag ku. Okay? So, in first isim, next fiil, in last sifat. So, unu in sifat, amuna ini in manga ngan sin sifat. So, upama, malingkat, makusug, matambuk, malanu', handsome, marayaw, okay? So, upama, malingkat. Unu in malingkat, unu in Turkish sin malingkat? Güzel. Unu in Turkish sin makusug? Güçlü. Unu in Turkish sin matambuk? Şişman. Unu in Turkish sin malanu'? Temiz. Unu in Turkish sin handsome? Yakışıklı. Unu in Turkish sin marayaw? İyi. So, amu yan. Amu yan in manga kalagihan ta. Mataud pa klase-klase sin manga sifat. Okay? So, inut-inutun ta yan. Atawa, pwede da isab lumag kamu, atawa kan unu-unu in manga kaingatan niyu sifat ha Tausug, atawa kan ha Tagalog, atawa ha English, lagun niyu in Turkishan niya. Lawagun niyu in Turkishan niya bang unu siya ha Turkish. So, upama awn Tausug, awn kaingatan niyu sifat ha Tausug, na lagun niyu in Turkishan niya. Atawa ha English, na lagun niyu in Turkishan niya. So, amu ini in pinaka-importante, hambuuk ha manga importante bang kita mabaya' umingat sin bahasa Turkish. Okay, kasi ha susungan, umiyan na aku kaniyu, sawpama, dihil aku sample sin isim, ngan sin hula' ha Turkey, atawa kan duun ha Istanbul. Atawa kan umiyan aku, dihil aku sample sin fiil, amun hinangun mu ha lawm sin kusina. So, duun na in maghuya' ista', atawa kan magpritus ista', atawa kan magtapa ista', atawa kan unu-unu pa. Maghuya' sayul, maghugas ista', maghugas sayul, maghinang salad, okay? So, damikkiyan isab yadtu fiil yadtu. So, atawa umiyan isab aku, dihil aku sifat amun kabakan mu, atawa amun pwede mu hikuan ha kuan, ha kusina. So, upama, masarap in pagkaun, malingkat in pagkaun, atawa kan, unu pa, marayaw in kahinang sin pagkaun, biya' na sin manga biya' yadtu. So, hambuuk yan dayn ha manga kaingatan ta ingatun. So, in isim, fiil, iban sifat. So, in isim ini, amuna ini in manga ngan atawa kan pangtawag ta ha, duun na ka ha tau, ha hayup, ha hula', atawa unu-unu pa bagay. Fiil, amuna in action, bang unu in hinang, pangtawag ta ha hinang. Iban in sifat, ngan, atawa kan pangtawag ta ha manga sifat biya' na sin malingkat, marayaw, handsome, matambuk, guwapo, or unu-unu pa. So, last time, awn kita activity dihil ha Turkish Tausug Learning. So, awn kita activity dihil kaniyu. So, unu, nakawa' niyu na ba yadtu? Okay, so as a review, yari in practice number 1 natu'. So, ini ini. So, bang awn marata mag-back first time Turkish atawa hisiyu-siyu na ka, biya' ini in usual pag-asubun nila katu'. Merhaba. Okay? So, nereli atawa kan nerelisin, Pilipinler. So, mangasubu siya atawa kan ikaw in mangasubu, senin adın ne? Bang ikaw in nangasubu kaniya, umanswer siya, benim adım, sawpama Ashraf. In ngan ku laung niya hi Ashraf. Na mangasubu isab siya kaymu, sen, atawa kan senin adın ne? Benim adım Masita. In ngan ku hi Masita. So, kailangan in ini ini ma-memorize ta na. Damikkiyan masulat ta siya. Bukun hatta siya ma-memorize, masulat ta da isab. Okay? So, amu yan in last practice ta. Bihaun, awn isab kita practice para anarun natu' ha video ini. So, in practice para anarun ta ha video ini, bang sawpama awn marata mag-meet, bakas ta na nara nag-meet. Sawpama, bang kita naghihinang, manga boss ta, atawa kan manga iban ta ha hinang, atawa kan manga bagay ta, manga Turkish atawa hisiyu-siyu na, atawa kan tagdapu bay, atawa kan hawnu-hawnu pa, amun biya' manga amun bang kita madtu pa Emlak. So, amu ini in usual pag-asubun nila, mundaran pag-asubun nila bang kamu magkita'. So, pagsud na pagsud niyu atawa pagkita' na pagkita' niyu, bang bukun ikaw in muna umiyan kaniya, siya in muna umiyan kaymu. So, in practice number 2 ta, ini. So, in first, didtu diyan malawa' in merhaba, atawa kan günaydın, atawa kan iyi günler, sa' bihaun in hibutang ta na merhaba, ampa ma-practice niyu in merhaba. So, merhaba. So, kaingatan mu na in unu in i-answer mu. So, mangasubu yan sila, nasılsın? Laung niya, maunu-unu kaw, atawa kan kamusta kaw? Atawa kan kamusta? So, answer mu kanila, alhamdulillah, iyiyim, sen nasılsın? Laung ta bang ha bahasa ta, alhamdulillah, okay ra aku. Ikaw, kamusta? Atawa kan maunu-unu? Na, answer niya isab kaymu, ben de iyiyim, marayaw da isab aku. Na, so, amu yan in usual pangasubun nila. Bang sawpama ampa ka nagkita' kamu magbalik, duun na ka boss mu atawa hisiyu-siyu pa iban mu ha hinang, biya' yan pangamusta nila kaymu. Bang bukun ikaw in mangamusta kanila, magiyan nasılsın, sila in umiyan kaymu nasılsın muna. So again, merhaba, nasılsın? Alhamdulillah, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. So, biya' yan in pagbichara niya. Biya' ra kamu nagsambung laung. Biya' ra kamu nagbibichara karuwa. So, lumag kaw partner mu, amun pwede mu daun magbichara, in hambuuk partner mu mag-greet kaymu atawa ikaw kaw mag-greet ha partner mu. So, amu ini in practice number 2 natu' para ha lecture ini. So, hi-memorize niyu ini, amun ma-memorize niyu in Turkishan niya, damikkiyan unu in maana niya, unu in meaning niya. At the same time, masulat niyu isab siya. Kasi siyempre, bang kamu mag-text, atawa kan awn dahun niyu mag-text, dahun niyu ka mag-text in boss niyu atawa iban niya hinang, na kaingatan niyu siya biya' diin hisulat. Adakala kaingatan niyu hadja siya biya' diin hibayta', sa' di' niyu kaingatan hisulat. So, kailangan kaingatan niyu rin siya hisulat. Okay? So, ayaw niyu kalupahan in manga special character na kalagihan ta. Biya' na sin manga ini. Okay? Biya' na sin manga I ini amun way tulduk. So, need ta yan siya ingatun. Okay? Need ta siya tumtumun para at least ha susungan kaingatan ta siya bang biya' diin usalun. Again, so amu yan in na-learn ta ha adlaw ini. So, next practice kitaniyu, inshallah, mag-download da aku ha susungan video. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.